2023 bisini Kerong Kokcham nogo Bubagrani messenger eba Bubagrani sengkrak wngwi Koromsarao bataimani borom gwnang tabukni MLA Paul Dangsu. Chongmarini swkang luku hamkrini kok samani chongmari paiwi kwplai wngwi tabuk sak baithani kami amchai rogo bo tamo jwngjal tong cherai berai nai tongo. Obo hai kheno thangnai assembly bo Domburtio haphangni bwkhaktwi a bwsa phiyokjakma jorao raida chayatwi khoknairokno karwi bo haste haphangni twima rogo a bwsa phiyok phuru raida chayatwi khoknairokno kasuna bagwi khorang tisamani kwtal kerong swnamna bagwi Koromsorni sikla MLA Paul Dangsu. Khorang tisamani kaham bwthai bo mankha, patimungno twi haphang naikolnairok kok salaimani bisingtwino borom gwnang montri Ganatwisani bwkhakste phano raida chayatwi a khoknairokno naikolna kwrak majra nahana dagimung rimani. Paithago sikla MLA borom gwnang Paul Dangsuni khorang tisama samungo nangkha tei lukurokni khugo khugo tabuk obo hai MLA samung khainaino dophani bagwi hasteni bagwi belai nango hinwi sai tonglaikha tong kosong tongnai lukurok.